မင်းဝင်မပါနဲ့ You stay out of it. You stay out of it. မင်းအဆင်ပြေလား Are you okay? Are you okay? သွားကြမလား Shall we go? Shall we go? Shall we go? မင်းသဘောအတိုင်းပါပဲ As you wish. As you wish. ငါ့ကိုမထိနဲ့ Don't touch me. Don't touch me. အရန်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ် That's very interesting. That's very interesting. That's very interesting. ဝင်လာခဲ့ပါ Come in. Come in. ထိုင်ပါအောင် Have a seat. Have a seat. မင်းကော်ဖီတောက်မလား Do you want a cup for coffee? Do you want a cup for coffee? Do you want a cup for coffee? မင်းဘယ်မှာနေတာလဲ Where do you live? Where do you live? မင်းဗိုက်စာနေပြီလား Are you hungry? Are you hungry? Are you hungry? မင်းဘာစားချင်လဲ What do you want to eat? What do you want to eat? မင်းပါးစပ်ဟာပါ Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth. ငါကတော့စပင်ညှက်လိုက်ပြီ I have my hair cut. I have my hair cut. I have my hair cut. မင်းဖွင့်လိုက်ပါအောင် Turn on the light. Turn on the light. မင်းပိတ်လိုက်ပါအောင် Turn off the light. Turn off the light. Turn off the light. ပကံဆေးလိုက်ပါ Wash the dishes. Wash the dishes. တကားကိုဆောင်းမပိတ်နဲ့ Don't slam the door. Don't slam the door. Don't slam the door. မင်းကြိုက်တယ်လို့လုပ်ပါ Do as you like. Do as you like. Do as you like. ငါအရန်ပျော်ရွှင်တယ် I'm so happy. I'm so happy. ဘယ်လောက်လဲ How much? How much? How much? အဲ့ဒါအရန်ကောင်းတယ် That's great. That's great. အပြင်းကြီးမနေနဲ့ Don't be lazy. Don't be lazy. Don't be lazy. ငါမနေ့ပြန်လာလို့ရမလား Can I come tomorrow? Can I come tomorrow? Can I come tomorrow? ငါအားလုံးကိုသိချင်တယ် I want to know everything. I want to know everything. ဒီမှာပန်းသီးတွေ Here are some apples. Here are some apples. တစုံတစ်ယောက်လာနေပြီ Someone is coming. Someone is coming.
နေပူထဲမဆွနဲ့ Don't play in the sand. Don't play in the sand. အခုလက်ရှိအလုပ်ကဘာလဲ What is your present job? What is your present job? ကျွန်တော်အိမ်ပြန်ချင်တယ် I want to go home. I want to go home.